Dengan 75 hingga 100 juta penumpang setiap tahun, Bandara Internasional Hartsfield-Jackson di Atlanta, negara bagian Georgia, Amerika Serikat, adalah yang tersibuk di dunia. Bagaimana persiapan bandara menghadapi musim libur Natal dan Tahun Baru? Simak laporan VOA berikut ini. Informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di hari ini. Saksikan terus USM News hanya di USM TV. Saya Pandu Chandra dan seluruh kru yang bertugas pamit undur diri. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berada di tenggara Amerika Serikat, Bandara Hartsfield-Jackson di Atlanta telah jadi pusat transit bagi ratusan juta orang, baik perjalanan domestik maupun mancanegara. Tak terkecuali libur akhir tahun ini, yang dimulai dengan hari Thanksgiving pada akhir November. It has been fabulous, uneventful, very punctual. Everyone was very friendly, and all the hype from the news was saying, maybe delays. We didn't encounter any of that. Sejak awal berdirinya, bandara ini selalu sibuk. Pada akhir tahun 1930, bandara ini menempati posisi ketiga di belakang New York City dan Chicago. It's been really smooth, actually. Traffic was wonderful. We got here on perfect time. The airport's been relatively fast, and it even looks like security is pretty moving quickly. So we're actually really happy with how travel is going today. Bandara ini tidak sepenuhnya kebal dari penundaan penerbangan. Pada Juli 2024, serangan siber terhadap CrowdStrike melumpuhkan jaringan komputer global dan menimbulkan kekacauan di bandara ini. It got delayed twice, then they canceled it, and then I stood in this. It was like triple this line yesterday for 5.5 hours. Pada libur akhir tahun ini, pihak bandara bersiap melayani jutaan penumpang dan memastikan perjalanan mereka lancar dan berkesan. We have millions of passengers that will be traveling through, and we want to make sure that they feel the festive vibe as they're going to visit family and friends throughout the country. Seperti warga Georgia ini yang tak sabar bertemu keluarganya. It's always very busy, but it's the time that when we can go and see our family. But this is the time for us to go and see that family and share Christmas with them. It's been easier this year than last year. I guess I'm a little bit more experienced with airports and whatnot. Pre-check has been a blessing as well, so I can't complain. But it's been a little bit much more easier. Canceled flights have been not as bad as last year. Jumlah penumpang dari Bandara Atlanta diprediksi terus meningkat. Pada tahun 2029, pihak bandara menarget 125 juta penumpang dan tembus 1 miliar penumpang pada tahun 2039. Saat ini Bandara Internasional di Atlanta jadi yang tersibuk menurut Airports Council International. Pada tahun 2023, bandara ini melayani lebih dari 104 juta penumpang, jauh lebih banyak ketimbang bandara internasional di Dubai, Texas, London, dan Tokyo. Titel ini dipegang terus sejak tahun 1998, kecuali pada tahun 2020 karena pandemi. Dari Washington DC, saya Riot Wasikal dan tim VOA.